Ere narora Jafet obero mo pastor. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. NDM TV Eliogo Lirikuba na Dr. Joseph Nyagaka. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. God is good. And all the time. Mogorete. Morena Nyasaye. Ere narora Jafet obero mo pastor. Karibuni sana hapa Kitutu Chache North na haswa hapa Nyagisenda SDA Church. Prometeni mo bwete mia. Egetabu kiaga yeye boisano. Ekegotebanga tuaga chire chinyomba cheito chingia lakini tuatigire nyomba ya Nyasaye kerena ki. Kerena ki. Omumroyo tata tarandete buya. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Ende getabu ekiekyo. Ekegotebanga abantu bane. Ntegetemotire bitunwa igoro. Prometeni mo bwete mia. Omumroyo tata tarandete buya. No mungna na makoro iga. Mogende morete chibao. Morete magena. Morete chichuma. Morete chisimiti. Morete titirisa. Toga che nyumba ya Nyasaye. Yani orandiri okwanire goro yo kwagacha. Igorero wetrali elieta lya Nyasaye. Lero tualetire chichuma gaiga. Onde wesiore moyo tigateba amina. Nima eteno mochango tuacha. Ere narora Jafet obero mo pastor. Onde wesiore moyo tigateba amina. Ntwe twegene tomoga kore kanisa tanya koimoki okoboko akomongina. Iga koimoki okoboko opanguso mongina getoti. Osenaki. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Onde wesiore moyo tigateba amina. Onde wesiore moyo tigateba amina.